paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Saan ka ibagap ang mga asawa kakit kasta mati tsuram? Ay, kasanungay ang maingganyo ti babae kan ka? Anyaya ti itsurak ako na yung anggal. Kita man day tabuok mo, kwarog. Di mo pa'y mapukpukisanin. Uray ko mano ikatam day ta barbas mo. Ay, kas kala ermitan yaw. Apay anggal, no agpukisak, at dangatamayat kanyak. Ay, agpukis ka. Kitaan. Mas disinti akitaan, Ti kasta nagsamag ta ulom ken rupam. Nulakat agpaysungad damayat kanyak no agpapukisak, o di nakagpapukis. Ay, inkantap no lumawag ba si tarupam? Kasla nasa mag-akabakiran ti tsuram. Nagdakamot gayam dito yung ilay. Nagluganam nga itataba daw. Ay, tricycle Awan mo tibas nga agbibiyahe iya kabildatan. Nitataba dong mait. Asino ti akin tricycle, ti kaya't ko asawangin. Di kamot naglugan iti tricycle ka. Ay, Jack, amo tinagan dyan, nagluganak. Tasaan ko adinamat. Papanamot aya. Apay nga saan nga iji paradaan nagiti tricycle tayan mo. Nakagpapukais. Apay ka day. Ila, ibag man, tanagnakam ka. Ha? Papukisam mo lang tay ay aywana mabuk man. Apay ngagkatawa ka nga raw. Tay ta siguro nagalas abok mo, ti sana pangayatan ti babaiking ka. Burangin kan tumagamay. Ang padalos kayo kadi iti kuko, tata. Tata? Ay, una yung nadi nga napintas. Manong ko namuta. Kasta kadi. Sige, agtugaw kayo nga ro dita sangwanak, tamanikuren kayo. Nagpapukis ako maading. At dapay matpukpukisan ti mamukis, manong. Awan pa'y ngamin dagiti kakadwan na mamukis. Ading, pangururayan ta amalpas ti pukpukisan na. Mabalin ka din agsarsarita tapay. Mabalin lata manong. Basta dalusak matikukum, tapno saan asayang ti panagsarsarita ta. Ay, alaman lang ngayon. Narugit dagiti ko kakawok, tatirarimaan ko pa iti tricycle ko itay. Tricycle driver ka kadi, wano mekaniko. Agpada, driver kin mekanika, waday. Maray, mangrikap kamutan. Gumatangak kuma iti mantika. Ikwa, inakagsakada tabasit nga minan tilakog. Kaslawan samot ni kwarog dita paradaan. Napangatan, maray. Nalabit taimbaon ni Enteng amapan agpapukis. Ay, apay nga minakasya ti buhok ni kwarog. Mapanakit pingpinggula nakasla babae. Jakman amukan kwana. Iso nga imbaon ni Uncle na amapan agpapukis. May mayat mutla ang akitaan ti lalaki anapukisan ngam ti lampong. Ay katwen ayan na tay gatgatangag, maray. Ay wun gayam. Sige, mabitla ang taikan ka, maray. Agpa-pedicure kamutin amanong. Ay, sana ang tanay. Nakabutas ak tagtudtudo nga main. Umay kan tumanen ag manicure Tasyak tumanen timang manicure kan kamanong. Kanayo nak nga umay ditaw. Uray sana nga agpamanicure. Tapno agsarsarita ta. Madimat anog sarsarita talaang manong. Andamot pagkapian dita si Daig. Mabalin ka di nga intag kapay. Kaya't kakadwang agkapay. Agkape? Masapol nga ipakadampay kin nila kay ko Anya, adala kay maun. Ay, si kamay. Mangrabrabak ka. Sa anak amang rabrabak manong. Pudno ti bagbagak. Nupudno ti bagbagam. Ayan nga rod nila kay mau. Day tama nagpukpukis manong. Ha? Iso tila kay ko. Yay. Ay, sus! Timbarti itsuram. Nay, apay analiday ka? Kuwami nanggal. Adda nagpintas itay ama ni Kurista. Armak kuma, nga madamot gaya mo na asawa na. Asawa na pa'y din ang pukis kanyak. Ha? Ay, ipilyam ati armam. Saan basta nakapaldakit.
ipalapal mo day tariknam. Kunak ano balasang dayjay. Nalaing kami na makisarsarita. Siguradom nga awan asawa ti Armem. Ano ngay man nangimon ti asawa na, ay isagsagmak mo ta bagbagim. Unang gal. Damagak pa'y nga umuna. No adda asawa na, wano awan, sakbay nga armag. Una! Manipo dita. Amuak pa'y no adda asawa ti babae. Tapno sana ka may lawaan. Pasahirom ka day, ginapinta sa balasang, anapan iji balay da parisibya. Kuarab. Ay, awan mo ti pasahiro ka balasang tata. Anda ka din nakita yung asa nga ili da balasang. Adda nga raw, agawa mamapan Armand da jay. Nagpintas siga. Ay, kadwa anak man nga rod inton rabay. Tainak man sirpaten tata. Ha? Ay, wala. Day talaga yam. Inta, ng mangala ka, iti pang patarakay. Anya pang patarakay. Ay, tamumlatan na. Tamno tumaraki ka, sumangaw iti balasang. Ha? Sige. Agkita ta nga rod di jay sangot ti Teresina ni kagawad kwa nang inton sardam. Uminom ta, sakbay ang mapantay di balay da tata sibiyaw. Arigla daw, kwaraw. Apay kuarog, sardam ngem agrobrobwat kamay. Papadam ka day. Inak man mangharana iti balasang antay. Agsagana kaya utadanton manugang yaw. Manugang? Mangnamnama ka. Idinto tadi mo pa'y amaw no kayat nakawan no saan. Isungarod nga inakarman antay. Itugot ko ti gitarak taharanaan. Alaman nga Rod. Sigurado asisasagana ni uncle mo nga aggastos para iti kasarmaw. Numasirpat ko ti balasang. Agkasar kami atagaws. Ay, saan ka nga agbilang itipiyek? No saan pa'y anaukupan ti itlog? Ay, ang mga no ibong manandaytan. Saan mo't siguro nga ibaw ngantay? Apay nga awan ni Kwarog. Apay nagawi din ije house na. Napan ka no nagharana. Oh! Imbaga nakit din nga agsagana ka kano para iti kasar na. Ay no mga sawa ti patpat akaanak ka. Ay sus! Sasaganaan ko. Ay, talagang agpada kayo nga agulitag. Na! Di yu pailaan mo no kayat ti balasang kasar ti bagbagayon. May mayat ti nakasagana. Depende mo't no anya ti isaganaan. Angam day takasar, di mo pa'y amaw no kayat ti babae. Angam agsagana kakit din. Sa bagay. Ang no masirpat na. Ay, si sasagana ak iti anyaman nga oras. Ay, pagkasarin tayo dan. Ay, mareng-reng akon amang dengdengeg di ta akasar. Kaslada kasurun mo amaribanang. Ada ka day. Ay, masurunak kadakwarog kad inteng. Tamang namnamada akayat ti balasang ni kwarog. Inaram na ka din. Ay, napan na hinarana. Ang jak amo no imbaga ng tigagara na iti balasang. Imay da idi sardam dito'y anaginom kan ni Kabadong. No kasta, iminom da sakbay anapan da ijaayan ti balasang. Nalabit akasta, ada igam ni Kwarog agitara ka. No siyak ti balasang. Jak kaya ti agat arak nga umay sumarong karkanyak. Ay, wala, uray siyak Agar arum pay laeng, ipadlaw na mamartekan, ay, uray awan no siyak mal ti balasang. Kasano ko mga arman ni Kwarog ti balasang? Kaadda ka mulat ta akadwa na numapan ijay balayda. Ay kumakamumo ni Kwarogin Basta pa inuman na kiti libray. Umanahin kanya. Ay sinalbag kalaklakayan. Sinog-sogam nga arman na ti balasang, tapno addamang painumkan ka. Shhh! Tagtagaray. Ada magkingkwa na, no sana makadlaw. Kasasauna ka di mo lang ti balasang. Kang kantaan na Aggitara sa agkanta. Dengdeng gamay ti balasang. Kalpasan na agawid kayawn. Ay katwid Anya pingay. Agyang kami ka ijayan. Kasanungay ama pasungbat na ti balasang nukas tamad. Ay kat makamumit na.
Imbaga na lang may takuyugay. Alangan mo tasyak, ti mangaram iti balasan. Namin anon anapandakwarog ijay ayan ti balasang ngar-armun na. Ngam di na kanupay mo't imbaga tirik nanay ti balasang. Nay, anya nga iti aramiden na, no di na mo't ibaga. Kankantaan na kanulaang mag... Nakadamagam mo't. Katno kanayon na akadwa ni Badong ko numapanda ijay ayan ti balasang. Kasano nga asong batan ti babae, no di na mo't ibaga tirik nana. Day tanga raw ti imbaga kin ni Badong kaw. Oray mamin ano ang mapanlakantaan, no di na mo't arman. Kasano nga raw dasong batan da. Baak laptano kasta. Agpada kayo baak. Naa, apay manin ang nairaman na kiti saritaan. Ay, oy, marituyang. Agduma kami, tasyak, sanak ang makaas-asawa. Ni Kwarog kat agragot ang mga asawa. Ay, unay kan. Kumusta tayo sabsabungam abalasang? Napasugbat mo? Dandan ni siguraon. Takay kayat namit ti sumangaw no mapanak ijay. Dandani. Siguradwam ta nakasagana akmay, ta mangpakasar ka na kayo. Agpaiso ka di Uncle. Talaga nakasagana ka. Win! Ada baka di nga empapastor ko. Wow. Ada pa'y daduman nga maisagana. Alaman nga raw. Taintun mapanak ijay ayan ti balasang ngar-armak. Iturod-turod ko nga ibaga ti ayat ko kankwana. Ha? Ay, di mo pa imbaga? Kato na ano kan anapan? Kanta ak iti labsang no mapanak. Ay, mawatan nan Ay, awan lat amok no kastam. Ha? Malakayan ka, adi na oras. Numit nga minawan gitara amang kumpanyar kanya, kat sana ka makasawang gail. Kayat mo asawan, di mo pa ila imbagbaga, ti panagayat mo. Imbagak nga raw, ngambabang iti kanta. Ay alangan mo't asong batan na ka iti panagkanta. Alangan nga ikanta na ti I love you. Wano ikanta na ti sungbat na win, sungbatan ka. Kanya nga rin nga iti aramida kang gail. Apay, santa pa'y nga uminom. Sakbay ang mapantay dyan ti balasang, Kwarag. San ka na ako na ni Uncle Kao? Madi ka no ti aginaw. Aha, patsyam mo ti bagbaga ni Uncle mo. Kasano ngay, numabaing ka nga agsaw ijay. Agking kinaram kayo laki nga ta ijayain. Wanog miminulagat nga agsinsinangaw. San mo ta? Inton mapasungbat kaon. Agkalaysa kami. Ijay kanton nga igatangan iti adu nga arak. Kaya't mo nga raw, tatulungan ka ang mga aram iti balasan. Kasano ngay? Ibagak king kwa na, ano mayat, kitagkalay sa kayawn. Ha? Ay, wen man nga ron tata. At daim patarakan ni Uncle ko abakakin baboy ama aramat into nagkasar kami. Kaya inta nga ro din enti balasang. Tulungan ka nga garay. Kwarog, apay akas tati it surab. Nadulpat, kan kaslan na pukawan ka. Ay, nasakitin na kamagawantay. Saan ko man na nagpakpakita dahi di babae dito kabildatan? Maparitam aya ti asino man nga umay dito'y barangay tayaw. Anya ti basol dahi ta babae nga ibagbagam aya. Naminano ka na pa ni Jibalita? Ngam di na yung bagbaga nga tagaya man asawa na? Tika di sir patem tidakdakamatam. Unantay. Hindi nasabat ko ide dalan. At nakaduhan na lalaki. Hindi at na nagdamagak. Imbaga na nga asawa na di kadwana. Nay, apay. Pinanawan na nga ron jay asawa na. Iso nga imay dito. Nagapadakan wantay. Iso nga imay dito di babae. Ngam sinurot di asawa na. Katay jay, inyawid nan. Kakasya kantay. Kasurun ko amin ita. Si kakatin tinakapila, Kwarog. Wain kagawad. Agudong kakaday. Ay, uwan. Nay, adamot balasang. Ang mga nulumugan mo, Kwarog.
Imbag no balasang dayta. Ang mga no aging babalasang laing. Ni, bastos ka ah. Ah, Apay, anya ti pa nagkitam kanya? Adda nasawa? Balasang akpay laang. Che, pumanawak man laangan. ah. Ay, apay nga minakasjay timbagam. Nainsulton jay balasang. Ay, sumitin tinang ipapasak iti suron ko kadag iti babae nga inarim ka. Nga nagayam asawa dan. No maminsan, saan nga ipapas iti sabali iti sakit tinakam? Tanang laeng, kwarog. Huwag kagawad. Saan na maulay? Kababain pa iti dahi di abalasang. Ay, kwarog! No adda ng sair iti riknam, saan mo nga ipapas iti sabali? Ket ala, padasem manen ti mangsirpat iti sabali a babae. Bareng masapulamon ti agbalin, akatakunay-nay mo. Ala, sige! Ditan, tinagipusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.